ga o amohela nano la hao la Pelo E Ja Serati ya boitseng a o dumedisa hape ke ena re ba file monna pula sentse ko amohela le nano la hao leo le ratang la Pelo E Ja Serati mona mo rona re rongwang ko wena ka hore o re ngolle kapo o tle di ofising tsa rona LNBS kapo o re letsetse hore re tlo fumanela lerato la pelo ya hao tseba fela hore le nano lena le bateng sonta se seng le se seng ka hora ya borobong mantsibuya mme le phetwa la bobedi ka hora ya borobong hoseng kapo sontaha ka hora ya pele ha e otlile ka metsotso e 30 mme se tsoko hehla kere e ba teng o tlo bona ona tsa senena gana le bomang ba tswang kae le bona hore na ditebello tsa bona ke di feng tsa senla ka jeno le nana la Pelo E Ja Serati get a partner. Mohe ha jwale re na le ntate Teboho se ka ha re utlo go tswa ho yena hore na ebe ena o be ho hakeng le nana la Pelo E Ja Serati tsa senla ka jeno ntate se ka dumela ka o amohela nana la Pelo E Ja Serati. Dumela mme. Ntate o motho a ratang nana le haholo. Ke le rata haholo mme wa. Ke eng o e ratang ka nana le? Ha ka nana le mme ka ke ithutile hore le bopa malapa ha keta le a hlabolla ha keta le ka rona batho ba batlang ba lekane go ba bonolo haholo re ba thole mono. Ya sala o sokola motho o phelang le ena. Se le nako mme wa. Ya ke na le motse 13 ke dula ke le mo. 13 Fete. E jwalo mme wa. Se le nako e telele. Ya ntate. Mme bona itebelo tsa ke di fentsa sena ka jeno nana le la Pelo E Ja Serati. Tebelo tsa ka kore ke batla mme a tshwarisa matsoho a ratang business. Ntate boemong bo o tlile ho Pelo E Ja Serati ka tiyo le ka nnete e hlile o le motho a batlang ho thea selapa lelapa e se motho a tlise mantlwane ke mme ke a utisetse. Ke tshepa jwalo ntate mme ko la ka letsa ka tlola mahlono ke tshepa gore ntho bolengwe ya hao e tla tsamaya hantle. Ha ke a le bua motswadi wa ke a le bua ntate ba tlo kene ka hare ka mane ka motla ba dijo tsa motshehare le motho o lokiseditseng yena. Ke a le bua ntate Mohi jwale ka se re bone ntate o se a le teng ha re bone hore na yo re mo lokisetseng yana ke mang ho tswa ka ile hore na ena se sena ka jeno ditebello tsa hae ke di feng Sesotho Global ya Basotho. Mohi ha jwale re na le ao seselwane sehlomme ka hopola a se kgetlo la pele ao seselwane a bateng lenanong lena la Pelo E Ja Serati nako e fetileng o ile a bateng empa dintho ha di ka tsamaya hantle jwale ka hane a lebelletse ao seselwane dumela re boetse re o amohela nana la Pelo E Ja Serati. Dumela mme re ba file e be se le go lebeletse go dintho e be di tsamaye jwang jwale ha e se tsatsi la hao la pele go tla a ke lebeletse go dintho di tsamaye hantle. Okay nako e fetileng e be o la ikutlwa jwang ha dintho di saka tsa re hantle jwale ka ho lebeletse a ke la ka ba hantle o la ipeya hantle wa nna ba le tshepo hore o Pelo E Ja Serati o tla lokisetse ha ke na o senyetsa nako ke ba tlo kena ka hare ka mane o tlo be le motho yani e re lokisetseng yena se senela ka jeno ke le bone ko la ka letsa ka tlola mahlono. Thank you se re bone he ba se ba le teng ka hare ka mane ka mo ba lo ba dijong tsa motshehare mmoho etsa hore wena o se fetwe ke di etsahala tsa ka jeno la nona la Pelo E Ja Serati o tlo bone hore na ditaba di tlo nka mothati o feng ho Pelo E Ja Serati get a partner. Yona na ka mosebetsi mme wa ka hantle a ke a hiwa ke motho a etsa mosebetsi wa matsoho se sa ke le lo ka thata go ke tse mosebetsi wa matsoho ke iketsetsa thongolo mme ta fule na re mtsinyana nka etsa le yona etsa mosebetsi e kang ke ha di kirbae ke etsa di paola ke etsa di tray food ya ntate mme jwale hana o itse hae ke kae ke tuai ha bua so o dula teng hana ke kena ka mona ka ha tsolo a thetsana khona mo phelang teng ke dula hana mo nna ntse ke le hona ka mona ka Haleqele khona mo ke phelang teng ka khola le nang ka re ihle ha ke bere ke itlhokomela bana ba hostel go kwa mono ke thata batho merere mme kona mosebetsi o ke etsang bana ba hostel o etsang go bona ja ba phehela
ke ba fiela Why? Ona petsa le go botsola gore nna ele mo sebetsana la ba school. Ke motho a e bo Bloemfontein ha ho. Ba la kitla Bloemfontein motho lo ke bona tutse ka bodi o kate Pramalate mo. E do go ka ba rekisetsa nna ke rata me rekisa. o ya nta Jono le na be ka pelo wena gore o rekise wena. le di papa ke di rekisa nda. Ditsa bophelo bo bobebe. Wa go hlokala go shota 10 rand ta tsile le. E ka ba kotsi we. Motho ana wa mme ha tlamile na kona kaofela a itshwara mo a go tsona le ho ho yene go mangwana shopong ka po wa nna ai le sigo le mauto hana o phama ke o konda ja tlo hlokomela nna ihle ke tlo hlokomela a go le ka tlo hlokomela nna go bona ku ke thabile wa tso ya go ba nneng le ha emane ihle o ke hloka motho a tshwarisa matsogo bana jwale sexetse le bana beso ba tswa di ba sale re le 6 le batswadi ba ka ana ke na sexetse le ba ga yo de se le nna motho wa moholo ana ke na la pele so ba bua mona ile go tshaba bo nne ke batho ba ke a tsaba ba ngela ka ka tsha go bona ya nta le go kopa go be khitiye ta bengena re tla re re tshweng ka matsoa go tla nna go etsa jalo re se bue ke le fatshe o tseba yalla go tswa nna go Tere shebi. Jwale Na hole wena shebile. ntle ho mo motho a ratang eng ha o sa ya mosebetsing wa hao motho a Oho. Wa tseba ke tse rata poloto. o tshwana le nna tje Na man o tla ga spinach na man. Ala ke ne ke rekisi. Go tswa marona. Ke le buile. Ana go le ke go re ka e rekisi ke weekend. Ha e mane pone ti. A be go tlela di dikgwatla pono. O tsa o tshekisa pono. haholo le mabane ke tšhetšhisitse Ya o sha polo jwa. Bueno kompolela bophelo bo ba mahaeng. O mahaeng man na ha se go bohlale fela he ntse le hae. nna nka o thabela Na o ka o thabela. ha se ke tlamehile o phela teng ha ona ntho nka etsa nnete ke gore ha ke so phele teng Ya o so phele teng. ha ke so phele teng Oho. ha se ntho e ke e tsebang ho hang Wena o tseba gore mo a ke re mo masego mo ha o potela nka di chips mo. Ya le mana ha di yo di chips. Ka tla re nke mokotla wa rona mona e mmedi e bo rata di chips. O etsa di chips mane. O phelo go phela mane. Ha ona ka tsheka ka khona fela so kopana le go go sandivo. La yo ga mohoma ona ka nnete ha se ntho e ke tsang ho e tshwara ho hang o hlaola. ka nnete O lokile mme. ke mme a matla ka tsela e kgethileng Nna ke batle motho a tlo itshaba bana la mo tla me o se di fatshe. ona le hang ka sheba fela ha ke botswa Ha o botsa. ha ke botswa ho hang Yo le ntleng ya o rekisa teng motho a ratang go rekisa bo ka ya maka tax shopong a rekisa. ha ona mosebetsi o hle business ke ntho ka bona ntse ke rekisa bo diphatlo ne neng tlabe ke tsamaile ke lo ba rekisetsa bana sekolong hantle e hlile ke rata ho hirwa mpa he ka hore batho re se re phela jwang jwang tlo bore ae tla tla nna ho hirwa ke tseo ho etsa ntho e ke e batlang Ka nne. A bona ntho a shota tšhelete na bo telele e kotsi. haholo O motho a mme o bana ke bone hore o ba bohale. Ya se na tšhelete ba bohale. stress taba stress Jwale. Nna mona mo ke phelang teng. Botsa fruits and veg ha o finyana. Mme o tlo pala ka yona nna ska nna ya di motlasa. Se ska ba wa ka nna ke left tenant ntse ke bona tsola kana le ba. ke shebile batho ba o tshwana le bano ke a ba tsena ke batho ba mofuta o fa ke Nna nela go ya o le tjena nna. Le betso lo botsa mosebetsi o mong hape ke tsa ku tsa iterata wa tso o na le ngwana a le mo di ka moshanyana. ke na la le mo ditlano la le mo dipedi Oh, era le mo ihlano ha o shapo bana ba lo tla kgona go ganna. Don't fa go le iterata go bapala. o tla e thabela hantle Ba tseba go le tsao time la ha. Emme nna ka gona ya ka le mfumadi wa ka ka ne ke mo kope tshwarelo e la monna re godise bana re tlole ntho tse ngata ka neta re kga ke ipone bonyane ha ke re ha ona motho a tla re kgathatsa nna le nna ka hloko nna ka ona motho a tla re fa mathata nna ntse ke na le batswadi ka bobedi
ala mo halekela ntate ke tla ba bona le bona mme ntate hantle le nna ntse ke batla ke ye mono ka tse di kgethileng ke go ba bona ntate jwale ntate o no phela le yena o ka yena o morao kwana South Africa ntate ntate ntse a tla o bota ntate se re dilemo ka se mo la wane na go kae 2021 2021 ntate jana go lengela je ntate edi wena hlileng a khona nna di tshedi wa yona ka no sotho ho tsha se ntwa dilemo tse ngata ho tswa ona e fihlile jwang ya o tshwara jwang le ka letsatsi fela wa tseba ka tjha kapo dihora ba ona o tshwere jwang yena ma ne le hantle qalong morao atjhe dintho tsa lobokana okay nesele haile ntate ga ke batsa go batho ba South Africa ba haeba okay motho wa kwa ntate bo ma wa itse okay aga tama koto fa batho wana sa mo ke sona se ga wa ntseng sona sela a wana ke la ka tshoa ha go wanwa nna go etsa ha ke no ile go khotso fa yana ke la ke khotso ha ke no ile nka ja efa ke motho ga ta back to 80 semino yana wa gale wana go tutsi ska ntshwa ga matshwele ya ke ditse bo splash ya bona wa ka o tla o letse tsa tla di isa tsone ke motho a ya fa ke tauwe ska ba nkala na go le ke go bolela ha ke tauwe ke khotso go wena o ka etsa fela o reng stebo a le ke pusa o tlhokomela ka papa yana ke tla o fepa ya tseba motho a ne ihlo ba tla papa ne nthele tsweng le khabishi ke ya eja jale ntho nngwe a sa na o tlidini ha yino bapala ka mo o tlidineng ka teng rata makgethe ba nna ka ndile ya ge makgethe fela mme ya makgethe teng ka nete re ke sa di dimete ma a o tlidini ke bapala ka mo ulang ka teng o hlokomela matsoa ka nete nka ba di mete tsena o hlama go re o iphumula maoto be ke tlo kena mo mo butse o bona yo vale se belief ne kento ga ga ntate wa bohloko tse tlile nna ke rate motho reng ha ke tlile ka nnete ke bone se re ka o swela ka mo ntse ke ka ntle ka mana mo ke tswa fa mo reng go tswa ga tsana tsa tsane ke tseka rifi bana nna ke na ke aparetse ke kenya mechanic suit yana wa do ko batrata wa hantle kanne taba tse monate tseno bele ka menje go be ka mora go ni tlanyi ka mora di fruits and veg ke batla mo lo bogeledi ke apola tsa tsileng le leng kampanso roga monna kuetso go le nna ntshwara hantle ka ke tla o tshwara hantle wa tseba batla se ile mona ke bona batho ba ukwana ja bona ke ba ntse bona le pelo ya serati kutsi ke rata e buletse ba bangata menyako ka nnete buletse batho ba bangata menyako ke re se ke le mona batho ba katana ba ke ba bona ba tsamaya mona ba ba nna ba hlaile kae o go bona wa tseba ha o mo le nne se ke na le yona ntho ke ipotsa gore ntate modimo be nna hampone ele empa he ka tsatsi dina wa kabetse thapelo tsa ka mohlomong khotse hlaleng ke batla ke tlo e thola le ntho ngwe ke tseba go nna ntate o ka sa utlwa go sona le nna mo shawela malte ha no ngela mona sa ka le scooter to bona mo to nkganna ka scooter wa lo bua re sa bua ke tsole le nomoro tsa ka ha tsana le so bana bona so ba tsiki ha so ba tsiki a se le motho wa ka ba tseka ka net o tsena ke tsile ne tsatsing go ke tsebo ke tla kwana 7 minutes to 1 ha sentse ke nana ka wena ana ye my sister o to mbea ka go bona mpa ja go taba ka di monata ke di monata ya di monate ka o hantle ke hantle nna ke hantle le ha ola hantle ke hantle le tsa motho wa mme go tlotse di tleketsa ke na tse go kabole ke batla bona di smile tsa di tharo motho wa mme a tsa motho wa mme na o smile tharo na bane ha sa ka to tsaya bopa molomo fela o bona o ke teng
Sa bobedi o tlo bona meme sa boraro tlo tshewo ke thobo ka e la ke ntse go bala gona ya hantle o hantle nna ke a rata zama ka bana ke ya kwana so two wa so le so di ana ke na sala le tlama oh wena ntwe ma etsang ha se kwana hle o phewa bo fatshe le nna mona ntse ke pheha fatshe ke a pheha hampe la beng mane hle ke rata ho pheha fatshe mogwaka ana le me empa fela ke sa tsebe mesebetsi ya mahaeng fela ho pheha fatshe ke a tseba ayele manese a se na yo o thono ke pitsentso o be se fatshe mono o tla bona ka mogao mono ga ke ntho e rata go tsene se di tshouga e tlo fela ntwe bo me ba ja mo go tloka ga yone go bona ba dilo tsa fatshe modimo le nna ke a o ja fela ke ja dilo tsa fatshe bjala ke motho a rata go lwana mme wa ka and re go kopa yona gore ha re phela se o tla o se tshwere o mponse sona dina go bonse sona a ukwa no le ya ntate re ja gala ne mefokolo hana bale tje o no so le mong fela mme ke rata go tsa nnete ke na le beketse thago ke ferile ngwana na o kae kae mantshonyana ban abasa go wana se re lena mono wa ke le ke o nwa di khotho ka ke ke Sotho oho how ke be khotho ha ke khuta ke be Sotho wanwa ha ke re ke ane ning fa motho mo le mo dinwa mo go ka go ka fona motho na shapo go ning ha ke sa tsana mapotetseng ting ning ha ke mo founela o sa o latlhe o le gateng ha ke re taile ha tso o le gateng mama o sa mo ginele e motho yana ga ka ana le mogotsi wa itsamela le yena wa usi yana le na ha hla le na wa tsama wa bona ka fumana ha nna ha so bona ke bona ba shengana wa teng ba se le hlile ba ka motsetsa mo ferefo wa bana bo me wa bangata mo atetsana nna se ke bang kilong ka betsa morago ba le bona ke bona ile batho ba fetse ke tshwanela nnete go re e hlile ka ntle ka monana nna ke bone se le mapholko fela ka nne hobane neng o tla kopana le motho strateng mane o tla o rata ha o keta ho agwana le yena o kopana le mong le yena wa mo rata o go jolo na ho rata batho ba bangata kana go le ngwe ke ntheteng kapo ke hona o phoqana fela sigi o rata batho ba bangata go tsi ampe go botsa ka gore ye mong a ke ba hao ba le bahlano ha bo tlela ke le le tswana ye mong ha o mo tshagitsa go le bua le yena kae kae ntse ke ntse na le mimita mona ga pontho e nngwe e kotsi o tla puthula ngwa bo le motho wa yona o sebisa koto e mo sebisa o ka pithutse yualo batho ba bangata tle ba tlo tla ke le tse fapaneng mona mo mafuana a hlahang ya nna ke re ke mo di 13 mo buyotse le ba tho ba gago ana so bangata ba etsa ntho hana le ke buyotse fela 2016 2017 ke la ka jola le botseng tse pele mmino o ratang wena ma mino ke rata mmino wa Sotho hona ho le ka fono nya ka ho tletse mmino wa Sotho ga gona o bitsa mahetla jo nna o ke mo bya go fela le motho wa maseo ke mo bimpe ke ka tla mo sa go seleng di ona jo nna o ka nete ha o Maria Carey a go tsetsa batho ba di tshaba empa mmino o kena pelo ha gona o hlawa go ka nete ke Mosotho fela mo teng hanyane le teng ha ke na loe ha ke motho a tshwanang di ntse go tsamaya lena ha ke rate ho ya he wona o la salisa ha le tse ka tlunga mo re le babedi ke hantle ha ho ke zo ja e fa le wena o nja e fela fa ntla bona wena o nonga jale le mmino mona ke rata le difele he ke reke ke o kena ya apholo ntso ya ona tjenana ke ha magwathi mane e hohle ha ke go hona bana ba ne ba re ba lo mpontsha hore na e ho kae a ke reke tsa go tse sa fihla mo no se ba ke seno na ke reke ke a kena fela bo go ntse ke sheba gona ke mang ausi ya motse di kausinyana ka tsamaya le yena a hantlenyana bele ke fumana hore ha ke reke la ausi yo mo ne ke batla ausinyana ntse ke ya kereke antente spela ka ke taba go ntse ke batla bo ausinyana mo motho a gone go tiye bo moka o phetse hampe o ja ha mona teng da twa ka motho a fika ka dintle ka nne wa o bothata ke stress ana rana
ngwana kuetse tsa kuetse o bua ke re ke hloka motho a tlo mpha ntho eno ke hlokang o tla bona gore na ke motho a jwang fa ke a gola hanyane ha o ntšha wa bobeke wa bona gore motho ne ke motho a le masapo wa batla itse e hlile wa bona ha o ka ntshwara hantle o tla bona gore e tla ha ke tswa ka tlo ke tenne mono o ya kae jwale ke nakwane o tlo batla go jwale o tsamaye le nna e tle ka tsamaya le wena ke ne go itse ke kana go ke nakwane o tlo batla ha ya le mono ke a le le ka se go hlokometse a o seselwane o bile dijong tsa motsheare le ntate ha re utlwa gona ho ya ka o seselwane ena o bone ditaba tsa bona di tsamaile jwang a o seselwane jwale ha ile mo le bile dijong tsa motsheare le ntate o bone ka ga taba tsa lona di tsamaile jwang di tsamaile hantle mme ya di kgotsofaditse o kgotsofetse okay a kompolelle ke ntse o kgotsofaditseng ka ntate ntate o kgotsofaditse ka gore ke motho a kgotsofaditseng seo ke neng sona ya bobedi ke ntate a bontshitseng go tla ntlhokomela le bana ba ka ke sona se nkgotsofaditseng ntlheng ya bophelo ba hae gona ke motho a ratang eng a sa rateng eng ebe wena ke eng seo se thabetseng haholo ntate ke motho a ratang go phela ka kgotso ke sona se ke se thabetseng gore ke rata motho a dutseng a thabile ha batle motho yo monana wa di-face ebile o itse ha se motho wa di-face ka nnete jwale mothating o ebe wena ke eng seo ka se thabelang go se etsa le pakeng tsa hao le ntate go tloa ha jwale ke tseba hangata bontate ke bona ba behang ditaba tsa go tla fumana mohlomong ke yana tla ka ke batla re tle re be letsatsi la gore re lo kopana le batswadi kapo re etse jwang wena be boemong bo o batla ho etsa leng nna boemong bonana ke nahana gore fela re ye pele e kona le sa lo tsebana pele kapo kona santsane le lokisa taba tsa lona le tsebo ho tsebisa lelapa le bone le thella lapa nna ka nna go utlwa ka ekare re tlo lokisa ditaba tsa rona re tsebo ho thea lelapa okay a tshao seselwane ha o kgotsofetse le gona ga le ba moifa wa Pelo E Ja Serati go kgotsofetse mme re thabile gore tsatsing lena ka ha o tlile nako e fetile ntho di a tsamaya ka mogho o ne o tshepile ka teng pa ha jwale ke kgotsofetse mme ke thabile ha o kgotsofetse go kgotsofetse nna ha o lo mme re ba file ke a leboga go la ka letsa ka tlola mahlono le leng ke a leboga ha be jwalo o utlwile gore na o seselwane o di beile jwang le gore na maikutlo hae ona ke a feng ha re utlwa ho ntate bona ena o tla di beya jwang ntate Teboho le bile dijong tsa motsheare le la o seselwane ebe taba tsa lona di tsamaile jwang mme ka ne taba tsa rona di tsamaile ha monate bona ba esala o shwa mo motong kgotsofetse ke kgotsofetse mme wa ka bone ke batla ke fumana ka maka nako e telele le motsele 13 jwale ka la bolele ka nnete mme wa a go ntlhalosetse he ke eng se o se ratileng ka o seselwane mme ke bona le motho wa khotso la itlhaloso go tshwarisa ka matsogo ke tsona tse di thabetseng haholo khotso eno o tshwarisa ka matsogo jwale ntlheng ya seemo sa hae ke tsa bontate ke batho ba hlere ha bona motho a hlamona ba re ya ka nnete eno ke ena go le sona go re o ntabotse hloga ke batle motho wa moteng ya mokanao a go ena o feletse ka matsogo ya me ke rata ya ntwele ke sponono sa hao ke rata ha tshela hlile ntho ke ya mana ke thabile ya ka nnete le nna ka nnete ke thabile mme boemong bo wena ha jwale ka motho wa ntate ha ngata ditaba di lokiswa ke lona ke a leboga ntlheng ya gore ke tla romela bo malome lapeng ke tla etsa bang ebe boemong bo wena o tlo etsa bang wa tsana go le ke me wa ka e hlile ke tlo ba romela ha o finyane ba o fitisa ditaba tsa rona le ska ka ntho eno ya papadi e se ntho mona ya ka tla dula mmogo fela go sena together sa hlokala bena ditaba tsa tintse ngata hle ha o tsa stay together ye phoso ta ile batho ba o tsebela peng le nna ba ntsebe ka mantswe ya mang boemo bonana le tlonkana le mo ga nkana mme ke sota ka mema sa motho la ka moemo wa tshwana le ya ka nnete ebile ha o ka dia ba tloa ba onkela hle ba tla mphasamisa ya mo tla mphasamisa ke tla be sa le ke mathabo
ka ne temo hana mone tsa o ketela e bia ya khola ho ha dia sola lempo ke tsepa go so tla ka mema ha di se lokise ditaba me gona he mme wa rona ka nne e so lokise malapa a mangata golo ke le boa holo ntate ka nete ha o kgotsofetse le mme ke tsepa go mokana modimo o tla le atlehisa o tla le tshegeletsana le hlomphane le phedisane ka lerato lapa la lona le atlehe amen ha re le bohle me ka ho be jwa ke a le bohanta tanki mmaka Dubile jwale tsatsing la kajeno lenanong la rona la Pelo E Ja Serati mme ke re ba file mona pula santsare etsa hore wena o se fetwe nakong e tlang ke lenaneo lena mme o ntse go pola fela ha o batla o ba teng lenaneo lena o tla ka nnete le ka tiyo hobane o batla ho thea lelapa seo ka setsang fela ko re o ka tla LNBS di ofisi tsa rona ba re tshwara ka mahala ka po wa re ngolla e le hore rona re o batlele lerato la pelo ya hao ke re ba file mona pula reng ha re kopana nakong e tlang